Buenos días, hermanas. En esta oportunidad hemos traído una importante información del profeta Jeremías que nos ayudarán a entender su libro. Daremos entonces un rápido vistazo sobre el contexto histórico y político durante el ministerio profético de Jeremías. Solo para recordar este mapa, es importante entonces saber que Jeremías aparece en el reino sobreviviente de Judá. Recordemos que 100 años atrás el reino de Israel ya había sido deportado por los asirios. Entonces estamos hablando de la época en que Judá es sobreviviente. ¿Quién es el profeta Jeremías? El profeta Jeremías es hijo de un sacerdote llamado Hilcías que vivían en la región de Benjamín. Él es conocido como el profeta llorón. Recibió el llamado de Dios a predicar cuando tenía aproximadamente 20 años. Él era muy joven, cuando aún gozaba de buenas relaciones con el rey Josías de Judá. Él predicó por más de 40 años y proclamó fielmente el juicio de Dios sobre la Judá apóstata, por lo cual tuvo muchos enemigos a su alrededor. Y él permaneció siendo un fiel profeta de Dios durante toda su vida. Observemos este otro mapa para contemplar el gran imperio de Asiria. Cuando Dios llama a Jeremías como su profeta, Judá entonces era tributaria de Asiria, es decir, pagaba impuestos a este gran imperio. ¿Dónde encontramos el marco histórico del profeta Jeremías? Pues lo encontramos en el libro de Segunda de Reyes, desde los capítulos 22 hasta el capítulo 25. ¿A quiénes profetizó él? Profetizó a los judíos que vivían en Judá y a los judíos que se encontraban en el cautiverio durante los años 627 a 585 a.C. ¿De qué les hablaba Jeremías al pueblo de Judá? Básicamente de 3 temas. El primero es el arrepentimiento. Jeremías se encontraba muy preocupado por el pecado del pueblo de Judá y por el juicio de Dios que se les venía. Entonces él abría su corazón con mucho dolor y hacía este llamado de arrepentimiento. Sin embargo, el pueblo no respondía a este llamado. El otro tema es el juicio. Judá había roto el pacto con Dios, haciendo actos de idolatría, alianzas militares, violaciones éticas e injusticias sociales, por lo cual Dios determinó que al pueblo le caería juicio. Y el otro tema que hablaba es sobre la restauración. Su visión profética se extendió más allá del juicio. Anunció que Judá no sería exterminada completamente, sino que también sería restaurada. Por último, ¿qué reyes gobernaron Judá durante el ministerio profético de Jeremías? Estos reyes fueron Josías, el último rey piadoso de Judá. El otro rey fue Joacim. Joacim fue un rey impío que quemó el escrito profético de Jeremías. El siguiente es Joaquín, que reinó solo 3 meses y fue juzgado por Dios. Y por último, Sedequías, el último rey de Judá. Luego viene el gran conquistador babilónico Nabucodonosor. Él puso como gobernador de Jerusalén a Gedalías. Gedalías fue asesinado
y su sucesor es Joanán. Todas estas personas fueron los reyes en cuyos reinados profetizó Jeremías. Gracias, hermana, por su atención y espero les haya servido mucho este pequeño bosquejo. Que Dios las bendiga.